Nyob zoo na, yuav coj nej los saib ib tug me nyuam ntsuag nyuj kub zoo nyob hauv zos Khas Kaub Kaus Xis no na. Tus nyuj no yuav sab los xaus los. Tus nyuj no yog hais tias yog nkawd tus dais liab tus me nyuam, tus dais liab, tus nyuj dais liab tus me nyuam na. Coj nej los saib, yim zoo tas tas lawm, muaj yim pob muag tib si. Yim pob muag, muaj yim no. Yim kub tib si. Ub, no zoo zoo kawg kiag os. Ub, tus tswv tsis nyob, tab sis tawm. Nyuam ntsuag nyuj xwb las, nyuam ntsuag nyuj. Cov me, size me xwb, tsis yog size loj na. Saib. Nyuj size me xwb na, tsis loj na. Size me, li npam kauv, loj npam kauv xwb. No ces ntsoov ntseeb. Saib qhov muag zoo yim zoo kawg kiag, tus nyuj no yuav sab los xaus los hais tias leej txiv yeej nrau zoo thiab. Tus nqi yog yuav los yog 12 lab lawm. 12 lab lawm. Tso tsis laib zoo na, nyuj nyob nkuaj xwb, tus tswv tsis nyob lawm. Ces thaij laib rau dig no xwb nej lam saib na. Tsoom phooj ywg, coj nej saib rau tes rau taw na. Kwv tw puas zoo? Kwv tw puas zoo a? Kwv tw luv. Xim no ua xim eeb ntshav yom. Liab liab xwb tsis eeb thiab yom. Lub cev zoo no na, tsoom saib na, cev kuj kheej, cev kheej thiab na. Cev kheej. Tej hnub twg hais yawm txiv tso cab kuv tus tuaj nrau sob. Tej no ces nas kauv. Kub zoo tas kev na, tsoom saib na, nyuam nyuj no. Nej tus twg nyiam noog tau na. Kub zoo tas kev. Ua nkuaj kom zoo ces tawm dab kub xwb ces yeej hais tias loj heev. Kub phim heev. Yim zoo tas kev. Yuav ntawm tus tswv hu yam. Yuav, kub zoo tas kev, kub cuab xim tshaj plaws. Tus no ces hais lub taub hau ces thiab lub cev yeej zoo kawg. Tus nyuj me xwb. Taub hau ces zoo kawg kiag. Nyuj ces taub hau zoo kawg kiag, hais tias pob ntseg kuj maj dam.